Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй саха литературатын төрүттээччи быһыытынан ааттанар. Бастакытынан, итиннэ төрүөтүнэн буолар эбит 1900 сылтан ол өссө арыыччанниттэн Өксөкүлээх Өлөксөй диэн өссө аатын кини ааттана илигинэ Алексей Кулаковскай айбыт хоһооннорун, ырыаларын дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсиир, ону толорор эбит. Уонна биллэн турар Саха сирин киэҥ бу нэлэмэн иэнин барытын кэрийэн кини саха норуотун фольклорун, тылын-өһүн хомуйуунан дьарыктанар. Ол гынан баран 1900 сыллаахха кини ити дьарыгын өссө улаханнык олохтуу илигинэ «Байанай алгыһа» диэн хоһоонун суруйбут эбит. Бу хоһоону 1923 сыллаахха аан бастаан бэчээттээбиттэр. Ол иһин сорох ырытааччылар бастаан бэлиэтииллэр эбит Өксөкүлээх Өлөксөй бу хоһоону 1900 сыллаахха суруйбатах буолуон эмиэ сөп диэн. Ол гынан баран 1924-25 сыллардаахха Өксөкүлээх Өлөксөй айар үлэтин бэчээттээн таһаараары литературнай тылбаас хамыыһыйата диэн тэрилтэ Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын иһинэн тэриллибит культурнай тэрилтэ мунньаҕын биир боротокуолугар бэлиэтиир маннык диэн Ввиду всеобщей необходимости немедленно приступить к изданию произведений Кулаковского собственными силами диэн. Ол эбэтэр Кулаковскай бу 1900 сыл саҕаланыаҕыттан ол арыый кэнниттэн даҕаны хоһооннорун ааҕан саха норуотугар литература диэн өйдөбүлү киллэрбит киһинэн буолар. Кини бэйэтэ айбыт айымньыларын, тута хоһуйууларын норуот сэргээн истэр, ону таһынан кини норуоту кытта көрсөрүгэр бэйэтин киэҥ билиитинэн олоҕу-дьаһаҕы кэпсээн, оннооҕор омук уонна нуучча классиктарын айымньыларын туһунан, айар үлэлэрин туһунан кэпсээн олус улахан болҕомтону тардар эбит. Ол иһин, холобура, бастаан бу литература бэчээттэнэн айымньы сахалыы тахса илигиттэн Кулаковскай айар үлэтэ кини ырыата-хоһооно барыта туспа өйдөбүл буолан барбыт уонна Этэргэ дылы, холобура, олоҥхону сэҥээрэн истэр норуот аны Кулаковскай толорууларын кини хоһоонун ырыатын ордук сэҥээрэн истэр уонна кини кэлбит сиригэр мустар, мунньустар, кинини кытта кэпсэтэр, сэһэргэһэр буолбуттар. Ол туһунан биллэн турар наһаа интэриэһинэй ахтыылары биһиги оччотооҕу саха үөрэхтээхтэрин суруктарыгар, кинилэр Кулаковскай айымньыларын тэтэрээттэригэр устубут списоктарыгар, Ону таһынан анаан ахтыы суруйбут Николай Максимович Заболоцкай-Чысхаан ахтыыларыгар көрөбүт. Холобур, 1945 сыллаахха Чысхаан Өксөкүлээх Өлөксөй саха поэзиятын чыпчаала диэн ыстатыйаны суруйар. Ол ыстатыйаҕа кини этэр: «Сорохтор Өксөкүлээх Өлөксөй хоһооно бу сүүрбэһис сыллартан эрэ биллэн барбыта диэн. Ол олох сыыһа өйдөбүл диэн кини этэр быһаччы уонна Өксөкүлээх айымньыларын 1900 сыллар саҕаланыахтарыттан кыра да улахан да үөрэхтээх саха дьоно бары тэтэрээттэригэр устар этилэр. Мин эмиэ кыра үөрэхтээх киһи быһыытынан кини хонтуорускай тэтэрээт диэн ааттанар уһун сурунар киниискэҕэ суруйбут айымньыларын Көрдөрбүн эрэ бэйэм тэтэрээппэр устар буоларым диэн кини ахтар. Онтон Амма Аччыгый эбээтин ахтыытыгар эмиэ бэлиэтиир. Кини оҕо сылдьан бу Кулаковскай тэтэрээтин көрбүтүн, онно интэриэһинэй айымньылары аахпытын уонна ол айымньылары өйдөөн хаалбытын кытта ахтар. Ону ахтыытыгар кини маннык быһаарар. 1924 сыллаахха кинилэргэ Тааттаҕа үөрэхтээх киһи тахсан Өксөкүлээх Өлөксөй ырыа-хоһоон кинигэтэ тахсыбыт, онно эриэккэс үчүгэй айымньылар бэчээттэммиттэр диэн кэпсээбит. Онно кыра саастаах эдэрчи Амма Аччыгыйа Николай Мординов этиэн баҕарар. Мин ол кино айымньыларын аахпытым ээ. Мин ол тэтэрээккэ бу саха дьахталларын мэтириэттэрин, кэччэгэй баайы көрбүтүм борохуот аалы диэн этиэн баҕарар. Ол гынан баран саныыр, кэбис инньэ диэтэхпинэ аны хантан бу аахпыккыный эбэтэр ол тэтэрээт ханна барбытый диэхтэрэ. Ону мин туох диэн этиэхпиний диэн кини туттуммутун туһунан бэлиэтиир. Онон Кулаковскай айымньыларын 24 сыллаахха хамыыһыйа хас биирдии айымньытын туспа дьүүллэһэн бэчээккэ аныыр туһунан боротокуол таһаарар. Онно айымньыларын үксүн опубликовать без изменения диэн аат суруйар. Ол гынан баран сорохторугар кыра быһаарыылары биэрэригэр этэр, сорохторугар сорох айымньыларга ханнык эрэ түгэнигэр шокирующие моменты эбэтэр туох эрэ диэн быһаараннар кылгатыыны эмиэ үс-түөрт строкаһынан оҥороллор. Онтон Онон онно тирэҕирэн биһи билигин аныгы ырытааччылар бэлиэтиэхтээхпит Кулаковскай айымньыларын анныгар туруорбут бэйэтин сыллара. Уонна ол бастакы таһаарыыга кини хоһоонунан айымньыларын барытын кэминэн наардаан киллэрбитэ, ол барыта автор бэйэтин быһаарыытын быһыытынан быһаччы ылыныллыахтаах диэн. Онтон хайа эрэ түгэннэргэ биһи мунаарар буоллахпытына, биллэн турар онно ахтыыларга сигэнэммит этэр буоллахпытына, эбэтэр ол Байанай алгыа диэн хоһоон суруллуутун уонна кини ис хоһоонун дириҥэтэн филологическай ырытыы оҥордохпутуна, биллэн турар ити кини туруорбут сыллара барыта сөптөөх курдук тахсаллар. Холобур, саха дьоно саамай билэр Ойуун түүлэ диэн поэмалара Кулаковскай уон сыллаахха суруйбутунан биллэр. Уонна бу поэма элбэх өтө көрүүлээх, интэриэһинэй дириҥ ис хоһоонноох, олус тыҥааһыннаах, билиҥҥи кэмҥэ тиийэ суолталаах проблемалары туруорбут улахан айымньынан ааттанар. Бу айымньыны Кулаковскай уон сыллаахха суруйбутум диэн бэлиэтээн эппитэ хамыыһыйа бигэргэтиитинэн уонна ол хамыыһыйа дьүүллэһиитигэр автор бэйэтэ кыттыһыытынан ити текстология наукатын быһыытынан авторская воля диэҥҥэ олоҕуран чахчы уон сыллаахха суруллубут диэн бэлиэтэнэр. Ол гынан баран манна Кулаковскай быһаарыы биэрэригэр бу ырыа сурулларыгар нуучча революцията 20-25 сылынан буолуо диэн саныыр этим диэн бэлиэтиир. Онно олоҕуран хамыыһыйа Өксөкүлээх Өлөксөйтөн бу быһаарыы сурук биэрэригэр уонна ол быһаарыыга кини большевик партия туһунан киллэһиги хаһан суруйбутун быһаарарыгар эппит. Онно эппиэттээн Алексей Алексеевич Кулаковскай ити 24 сыллаахха хос быһаарыы суруйарыгар «Все, что написано о партии большевиков, написано после революции» диэн эппит. Онно олоҕуран холобура бу кэрчиги айымньы кэннигэр таһааран игин сэбиэскэй таһаарыыларга композициятын уларыталлар. Ол гынан баран ол биир өттүнэн ханнык баҕарар улахан классическай айымньы бу ааҕааччы көлүөнэтигэр чугас буолуон баҕарыы хайаан даҕаны баар буолар. Холобура, сэбиэскэй кэмҥэ, сэбиэскэй кэм эстетикатынан Кулаковскай улахан айымньытын эмиэ бэйэлэригэр чугаһата сатаан өйдөөн итинник оҥорбуттара буолуон сөптөөх диэн эмиэ ылыныахха сөп. Итиҥҥэ тирэҕирэн салгыы бу айымньыга сыһыаннаах 70-ус сылларга Семен Андреевич Новгородов илиитинэн устубут испииһэгэ көстүбүтэ бэлиэтэнэр. Бу 70 сыллардаахха Новгородов архыыбыттан профессор Коркина булан баран быһаарыы суруйар. Бу устуу Кулаковскай айар үлэтин үөрэтиигэ быһаччы суолталаах диэн түмүк оҥорор уонна бу устуу кэнниттэн, бу текстэр кэннилэриттэн Семен Новгородов атын маннык бэлиэтэнии оҥоруутугар олунньу 13 күнэ 1913 сыл диэн бэлиэтээбит эбит. Онтон кини киниискэтэ барыта тигиллибит уонна страницата нүөмэрдэммит эбит. Онон сиэттэрэн Коркина аан бастаан түмүк оҥорор Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй Ойуун түүлэ диэн поэматын 13 сыл олунньутун иннигэр баар тиэкистэн Новгородов бэйэтин киниискэтигэр устубут диэн. Ити олус интэриэһинэй биллэн турар. Онтон холобура биһиги бу айымньыны бары элбэх киһи билэр уонна бу айымньы өтө көрүүлээх, сэрэйиилээх, аан дойду проблематыгар саха, дьон, саха дьонун олоҕун киллэрэн толкуйдаан бэйэтин көрүүлэрин биэрэр айымньы диэн. Манна олоҕуран эттэхпитинэ бу айымньы аатыттан, Ойуун түүлэ диэн аатыттан саҕалаан Өксөкүлээх Өлөксөй диэн авторын аата суруллуутуттан саҕаланан кини ураты суолталаах айымньы буолар. Кырдьык, наһаа улахан проблеманы көтөҕөр, эбэтэр норуот дьылҕатын туһунан толкуйдуур диэн. Ол быһыытынан эттэхпитинэ, манна революция кэнниттэн суруллубут большевик партия туһунан киллэһиги ылан көрдөхпүтүнэ, манна эмиэ Кулаковскай холобура чэ 20 сыллаахха да суруйбута буолуо диэн этэр буоллахха, большевик партия туһунан сүрдээх интэриэһинэйдик этэр. Манна кини этэр, бу билигин бастаан таҕыста бассабыык баартыйа. Ол гынан баран, кини кэнники үгүс киһи өйүн холбоотоҕуна, бэйэтин олохтообут үөрэҕин уустук өрүттэрин кэҥэтэн өйдөөтөҕүнэ, сорох ардыгар бэйэтин санааларыттан кэннин диэки чугуруйан да биэрдэҕинэ, оччоҕуна биирдэ биһиги олохпут 30 сылынан тупсара дуу, 50 сылынан ордук буолара дуу диэн кини маннык хастыы да уоннуу сылынан холобура ааҕан таһаардахха, судургутук суоттаан ааҕан таһаардахха, 2000 сыл саҕаланыыта биһи олохпут тупсуо диэх курдук этэр. Ол курдук холобура Кулаковскай бу большевик партия бастаан тахсыбытын 24 сыллаахха кини аан бастакынан саха дьонуттан айымньытын таһааттарар үөрүүлээх-көтүүлээх, саамай баҕар ситиһиилээх кэмигэр син биир бэйэтин философ быһыытынан олоҕу көрүүтэ принципиальнай буоларын дакаастыыр. Кини манна бу айымньытыгар киллэрэн бу наһаа улахан күүһүнэн кыайан, наһаа улахан диктатураны олохтоон, олоҕу тупсарарга санаммыт большевик партия туһунан философ быһыытынан Өксөкүлээх Өлөксөй олус мындыр санаалары эмиэ инникигэ туһаайан этэр. Онон Өксөкүлээх Өлөксөй айар үлэтэ бары өттүнэн олус дириҥ ис хоһоонноох, саха киһитэ хайа баҕарар сааһыгар ааҕан өйдүү сатыыр, сааһыран баран аахтаҕына өссө ордук чугастык ылларар ураты күүстээх, хайдах эрэ сахалыы тыынын илдьэ сылдьар дириҥ ис хоһоонноох айымньылар буолаллар. Уонна маннык айымньылартан саха поэзията саҕаланан, саха литературата олохтонон барбытын, барбытын Николай Максимович Заболоцкай ити бэлиэтээн эппит эбит, саха поэзия Өксөкүлээх Өлөксөй айар үлэтэ саха поэзиятын чыпчаала диэн. Түмүктүүр курдук эттэхпитинэ, Өксөкүлээх Өлөксөй ураты поэзията саха литературатын төрүттүүр, саха поэзиятын ураты национальнай тыыннаах ис хоһоонноох образтардаах уонна ритмнээх, ритмикэлээх гына олохтуур айар үлэтэ, биллэн турар, биһиги тылбыт, биһиги культурабыт сайдыытыгар, биһиги сахабыт норуота туспа өйдөөх-санаалаах, олоҕу көрүүлээх норуот быһыытынан аан дойду да таһымыгар тахсар кыахтаах буолуутун бигэргэтэргэ туһуламмыт улахан суолталаах духовнай нэһилиэстибэ буолар.